sa? Bizin res la pandan 1 minit. To kouzin pe plore deryer twa la, hein? Kot mwa sa fini. Apre konstrir. Ayo, degaze bann plafon zafer la. Ah, bizin anpese la. Kore, ba, pe res ladan. Res nou, res 1 minit la. 49 segonn. Nou gagne. Enn dimoun pe get mwa ankor. Kisannla sa? Pa kone. Non, manti. Ayo, Misie Romain revini. Pa kone. Pa kone. Lor mo live la. Ayo, vini mwa. Sa, mo parti piblik la. Dernie soz la, nou gagn la, fini la. Atann, mo parti piblik, to rezwenn. Li an deplasman la. Nou bizin proteze parey materyel la. Nou gagn inpe de PV. Pou debout la pou. 4 er tan zwe, ma Barbie. Ma Barbie. 10 segonn, twa. Mo zis 10 segonn. Atann. La nouvelle manche commence. Atann, mo met piblik.